Redemption Ministry-ni palo changsatai ia attamni nambegipa salamko nisoenggipa sakantina on·chenga. Da·oba an·ching damsan kan·dike Isolko olakkina. Isolni namgipa kattako skigiparangoni Pa Basaniao R. Marak ra·bagen. Uni ra·baenggipa theme-ara Kristian janggi tangani ong·a. Ra·bagimin Sastroni bakko poraiatna, Gitrang number 37, pod 1-oni 4-ona. Gitrang number 37, pod 1-oni 4-ona. Namgijako dakgiparangni gimin an·tangko jajrengatnabe. Aro kakket ong·gijako dakgiparangko mikbunabe. Maina samko gita uamangko bakan ra·gen aro me·su samjak tangsekgipa gita sikrepgen. Jehovao ka·dongbo aro namako dakbo. A·songo dongkambo aro bebe ong·ako cha·ambo. Jehovao an·tangko ka·ba ka·srokatbo, unon nang·ni ka·chongni skarangko ua nang·na on·gen. Ia kattarang knatimsoenggipa sakantina patiani ong·china. A·chikrangoni saksa git ring·ronggipa aro seoronggipa Mr. Leobert R. Sangma an·ching baksa gnang. Hai an·ching da·o uni Isolna ring·mitelanio bakko ra·chengna. Uni ja·mano an·ching damsan Isolni kattako joljol knanggen. Sakantinan changsatai Isolni patiani ong·china angni ska aro bi·a. Ka·sara pangna batipja. Ka·sara chakchika, rinok rinok daka. Ka·sara ka·onanja nitogia. Ka·sara pangna batipja. Ka·sara pangna batipja. Ka·sara pangna batipja. Ka·sara pangna batipja. Bebera ia briko jitatna man·oba, ka·sa dongjaode magina. Anga sa·grerangni ku·sikko aganoba, ango ka·saan dongjaode, gamgipa kawasan ong·aia. Gamgipa kawasan ong·aia. Ka·sara pangna batipja. Ka·sara pangna batipja. Ka·sara pangna batipja. Ka·sara pangna batipja. Bebera ka·donga, ia minggittam donga. Ianoni ka·sandalbatsranggipa ong·a. Katchi nikanirang dongoba ua bon·gen. Sokgipa sokbaode chong·dikgipa chon·gen. Indiba bon·jawa ka·sade. Indiba bon·jawa ka·sade. Ka·sara pangna batikja. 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 Ia nambegipa somaina anga Nokgipa Isolko mitelchengna gita nangnika. Redemption Evangelistic Ministry-ko dakdilenggipa angni ripengrangkoba angna ia cholko on·ahanina anga dingtangmancha uamangkoba gisik ka·tong gimikchi mitela. Ia somaio an·chingna knatobee gitko ring·anggipa an·chingni pagipa Pa Leobert R. Sangmakoba anga dingtangmancha mitela. Isol una indakgipa namgipa gunrangko patiaha, uni rasongna ong·angchina angni sikani aro bi·ani. Ia somaio tom·aniko dilenggipa angni nogipa Amarachi M. Sangmakoba anga dingtangmancha mitela. Aro ia cholko angna wate on·ahanigimin anga dingtangmancha bikoba mitela, bikoba Isol uni rasongna jakkalangchina. Ia somaini bako an·ching Isolni kattarangchiniko niatna. Da·alna dongimin theme-ara Kristian janggi tangani ine ong·a. Kristian janggi tangani. Ian apalbegipa theme ba subject ong·a. Indiba ia somaio, kan·dikbegipa somaio, anga kan·dikbeesan ia Kristian janggi tanganio nangchapgipa bakni gimin anga aganna gita nangnikenga. Tom·aniko dakdilenggipa, da·sio Gitrang number 37, pod 1-oni 4-onasan poraiataiaha. Indiba angni chanchirimaniko ra·baanide pod 9 mangona anga dakna gita nangnikenga. An·chingni samtangtango, haida nang·ni noksul songsulrang, nang·ni ripengskarang, ba nang·ni nokdangni gisepo, ba nang·ni ka·satangni gisepo, maiaba a·gilsakni namgijanirangko dakengode, ua namgijanirangon uamang silroroengode, ua namgijanirangko daknan uamang kusi ong·engode, ua namgijanirangon uamang ja·dilsoengode, an·ching uamangko niate maia chanchianirang nabaa? Minggni chanchianirang dongnaba donga. Skanggipa uamangko ma·sichakemingna, uamangna duk ong·chakanirangba an·chingo nabaa. Uamangna ka·sachakani gisikrangba an·chingo nabaa. Minggipinara, uamangni namgijanirangko chanchiate, an·chingni gisiko ka·onangani, miknengani, mitchiani gisikrangba nabaa. Mitchiani, ka·onangani gisikrang nabagenchimode, uarangara an·chingnan namgijaniko ra·baa ine Sastro agana. An·chingni gisiko tom·tomaniko man·jana. Kusi ong·na gita man·jana. Gitrang number 37 pod 8-o agana. Ka·onangako dondikbo. Ka·agapa aro ka·agapako watgalbo. An·tangko jajrengatnabe, uan namgija dakaonasa ong·aigen. uan namgija dakaonasa ong·aigen. Uni gimin, ia a·gilsakni samtangtangchiniko namgijanirang gapengomangba, an·ching uarangni gimin chanchie, an·ching ka·onangani, miknengani, gisik sa·dikanirang ong·genchimode, an·chingara kusi ong·na gita man·ja. An·chingni ka·tongo dongtoja, uni gimin kusi ong·na gita amja. Daud raja, ia git number 37 gimikon an·ching name nigenchimode, ua indakgipa namgijanirangko niate, uni gisikoba mandeni gita chanchianirang sokbaa. Indiba uarangara angna namja ine ua realize ka·a. Indiba angni gisiko tom·tomaniko ra·bana, kusi ong·aniko ra·banade, anga Jehovah ong·na nanggen. Ua realize ka·a. An·ching sulsul on·tisa niange nina mo. Pod 3-o an·ching nikna man·a. Jehovah-o ka·dongbo aro namako dakbo. A·songo dongkambo aro uni bebe ong·aniko cha·ambo ine agana. Ka·dongbo, Jehovah-o ka·dongbo. Daud uni dambemiting somoion ua Isolo ka·donganio ua aiao inmanbegipa experience-ko chagrongaha. Ua salsao dakgrikani a·bachi re·angengachim. Aro ua bilakbegipa, dal·begipa, darangni amgijagipa Goliathko ua mikkang chakna nangengachim. Ua chonbegipa mande ong·a. Uni gisiko indiba ka·dongani dongengachim. Anga ia dal·begipa Goliathko angni bilchi amjawa. Indiba ango donggipa angni Isolni bilchi anga uko amgen. Uni ka·dongani. Aro ia ka·donganian a·gilsakni history-o ba Bible-o Isolni kattarango ia gualna man·gijagipako an·ching nikna man·a. Ka·donganichi ua ia dal·begipa aiao inmangipa kamko dakna gita man·a. Ia Daud, ia indakgipa uni janggi tanganio experience ong·giminko ua an·tangni gitni sulrangchi ua parakenga. Jehovah-o ka·dongbo aro namako dakbo. Pod 4-o an·ching nikna man·a. Jehovah-o an·tangko ka·ba ka·srokatbo, unon nang·ni ka·tongni sikarangko ua nang·na on·gen. Jehovah-o an·tangko ka·ba ka·srokatbo. Anga saksa mandeni, agital mandeni aganako knaengachim. Tura songjinma namen an·senga, ine. Namen rotoa, buringgrim ka·sina, ine minga. Sakgipin agital mandeni aganakoba anga knaskaengachim salsao. Turakode angade an·seng nikja, ine minga. Dongtoja, biaprang ga·nangja, buringrara, mitip mitap dakaia, ine minga aganako knaskaengachim. Ia apsan biapko, Turako, sakgni manderangni reaction-ko an·ching nikatna gita man·a. Saksara an·seng nikana, saksara dongto nikja. Isolni a·bao kamko ka·enggiparang ong·a. Indiba badiaba manderangna Isolni kattako Daud iako aganenga, ine giminsa. Jehovah-o an·tangko ka·ba ka·srokatbo, ine minga. Isolni sepango janggi tangna, Isolni ki·sang ki·sang re·na, Isolni dilaniko re·na, an·ching ka·srokatna gita nanggen, an·tangtangko. Pod 5-o an·ching nikskana gita man·gen. Nang·ni re·gniko Jehovah-na pakwatbo. Uano ka·ba ka·dongbo. Unon ua uko ong·atgen, ine agana. Nang·ni re·gniko Jehovah-na pakwatbo. A·gilsako janggi tanganio an·ching bang·a somaion confusion-rangko an·ching man·aia. Jajanirangko an·ching man·aia. Mongsongbate chadamberang, chadamberangna anga ia somaio cholko ra·e aganatna gita nangnikenga. Badia ramako re·gen, anga badia career-ko seokgen, badia me·chikko anga angni jikgipa ong·na seokgen, badia panteko anga bia ka·gen, iarangko seokanio jajanirangko man·aia. Namen chadamberangko niatgenchimode, jajae dongenganirangko nikatna gita man·a. Daudba apsan daken uni janggi tanganio bang·a jajanirangko man·aha. Jajanirangko man·en ua ong·gijagipa ramarangko re·angaha. Ua ga·akaha, gitilaha. Aro bang·a namgijanirang uni janggi tanganinaba sokbaaha. Da·alo chadamberang, an·chingni na·simangni janggi tanganirango ia confusion-rangko, jajanirangko man·enga. Na·a re·sretangode, na·a ga·akgen aro nang·na bang·a namgijanirang sokbagen. Daud ja·mano ua realize ka·aha. Ua uni ramako Jehovana pakwataha. Isolsa angni re·gipa, angko re·dilgipa ong·aha da·ode, ine aganenga bini miksonganide. Anga da·ode bini ja·man ja·man re·engjok. Anga jajani dongjajok. Anga kusi ong·na man·engjok. Anga chu·ong nikna gita man·engjok. Ian Daudni ia somaio an·chingna uni express ka·engani ong·enga. Ka·sarang, angni chadamberang, jajanirangko an·ching man·a. Indiba hai, Isolna angni re·gni ramako Jehovana pakwatna. Jehova nang·ni dilgipa ong·gen, nang·ko re·dilgipa ong·gen. Na·a uni ja·man ja·man re·gen, mamung confusion ba jajani dongjawa. Pod 7-o an·ching Jehovani mikkango jrip dongbo. Jehovani mikkango jrip dongbo. Naturally, an·ching saniba agananiko knanade, anga jrip dongna nanggenba, mo? Angan belbelode, angan siksakode, angan gisikni gita preoccupied ong·ode, anga saniba, Isol da·aloba agana. Nang·naba agangen, angnaba agangen. Daud, Gitrang number 5, pod 3-o an·ching nikna man·a. O Jehova, pringo na·a angni ku·rangko knagen. Pringo nang·na angni bi·ani kattako anga tarie dongen aro nichaksogen, ine agana. Iako quiet time-ko aganani somairango an·ching iako refer ka·ronga. Aro apsan A·bachenga odhai 19 pod 27-o Abrahamni janggi tanganikoba an·ching refer ka·ronga. Unikoa Abraham pringni chakate Jehovani mikkango uni chadengani biapchi re·angaha, ine agana. Ia Daud gita dakgipa, Abraham gita dakgipa, jemangan Isolni aiao inmanpile jakkalaniko man·achim, Isolna kengiparang ong·achim, uamangni janggi tanganiko an·ching niate nina. Uamang Isolo bi·na, aro Isolni kattarangko knana dingtanggipa biapko basea. Uamang pringni somaiko basea. Aro namen darangniba disturb ka·gijagipa somaiko aro biapko uamang basea. Jedakode Isolni ku·rangrangko uamang name knana gita man·gen. Isolara angna patiani gnanggipa kattarangko agangen ine uamang nichaksoa. Uamang knachaka ine an·ching nikna gita man·gen. Uamang jrip donga. An·ching Chadamberang, ia somairango basakoba sikdikdik ong·gipa somairangko na·a chakrongnaba donga. Na·a duk ong·gipa somairangko na·a chakrongnaba donga. Na·a sakgipinrangni galchipako man·gipa somairangko na·a chakrongnaba donga. Nang·ni ka·saenggipa pante nang·ko watangengon na·a namen duk ong·gen. Nang·ni ka·saenggipa me·chik nang·ko galanghaode na·a duk ong·gen. Basakoba nang·ni ripengskarangni intekako, chonnikako man·genchimode na·a duk man·gen. Basakoba nang·ni ma·gipa pagiparangba nang·ko manenggen, saigen, ba tokgen. Unoba na·a dukko man·gen. Sikdikdik ong·gen. Indiba na·a nang·ni duk ong·anirango na·a busy ong·aiode, Isolni kattako na·a miss ka·gen. Na·a nang·ni duk ong·arangchisan na·a uarangkosan chanchie nang·ni gisikara preoccupied ong·engode, na·a Isolni kattarangko miss ka·gen. Unigimin da·alo angni agana sikani, ka·sara angni jonggipa nogiparang, indakgipa somaio na·a Isolchiko niatbo, aro na·a somaiko ra·bo, na·a jrip dongbo, na·a an·tangko busy ong·atnabe, na·a jrip dongbo, Isol nang·na agangen. Isol nang·na ku·rangrangko on·gen. Isol an·chingna ka·donganirangko agana. Dede, nang·ni somai ong·kujaba, ine aganenga. Nang·na anga nambatako donengaba, nang·na anga namako donsoenga, nang·na somai donga, Isolni ku·rangrangko na·a knagen. Unigimin, ka·sarang, na·a jrip dongbo. Isolna Daud iano an·tangni experience-ko Isol baksa janggi tanganio ua aganenga. An·chingde jrip dongna nanga, ineminga. Jrip dongbo, ineminga. Na·a belbelnabe, na·a siksaknabe, na·a busy ong·nabe, indiba Isolni ku·rangko na·a jean nang·na patianiko ra·bagen, uako knana na·a jrip dongbo, ine Isolara Daudara uni ring·anio parakenga. Pod 7-o, aro una chakchike sengsobo, ine aganenga. Chakchike dongna nanga, bilsi 20 ong·na nanga, mandeo. Indiba an·ching indake sengnapjaode bang·akon miss ka·gen. Isolni dongimin somaina an·ching sengnapjaode, an·ching bang·akon miss ka·gen. Unigiminsa Isolara Daudni through an·chingna aganenga. Chakchike sengsobo. Sengsobo, angni somaina, angni dongimin somaina sengsobo, ine Isolara aganenga. Aro pod 8-o an·ching ka·o nangako dondikbo aro ka·a gapako watgalbo. Anga iakode da·sio a·bachengon aganbaaha. Ka·o nanganiara an·chingna namgijanirangkosa ra·baia. Angna kusi ong·na gita man·ja. An·tangni gisikko anga nosto ka·aia. Unigimin, ia kan·dikbegipa somaio an·ching Isolchiko niatna. Ia a·gilsak, ia somaio an·chingna bang·a da·on, da·on dakemingna ta·rake an·chingna dongtogijanirangko ra·baa. Jajrenganirangko ra·baa. Kenchipchipe dongna nanganirangko an·chingna ra·baa. Apjokgijanirangko ra·baa. Sikdikdik ong·anirangko ra·baa. Indiba, ia somaio Isol Napgipa somoio, napgipa jatchio, Isol an·chingna maikoba aganasia. Aganenga. Da·alni ia kan·dikgipa message, an·ching sakantina Isolni kattarang, an·ching sakantini nachilrangona sokangchina. Isol aganenga. Jehovao ka·dongbo. Jehovao ka·ba ka·srokatbo.